Bavuya bakuthi kum, masiye endlwini kaYehova. Iinyawo zethu zifike zema emasangweni akho, Yerusalem engcwele. Wena wakhiweyo njengomzi ohlangeneyo omnye, apho zinyuka ziye khona izizwe zikaYehova, izizwe zikaYehova uThixo wethu. Ndiyakufika nini na ndibonakale ebusweni bukaThixo, uThixo onamandla onke? Masiyiqale le nkonzo rhamente kusasa nje, inkonzo yokusindulula 264 kumaculo ethu. Yisabatha namhla, Nkosi, iyimini yakho. Bayavuya abantu bakho ngale mini yakho. Wawuphuma namhla, Nkosi, engcwabeni lakho, wakufisa ukufa namhla ukuvuka kwakho. Uvukile wena ntloko yabakholwayo, sakuvuka nathi ngoko thina sikholwayo. Maliviwe izwi lakho ngabaninzi namhla, mabavuswe ekufeni babe nawe namhla. Vesi yokugqibela, sibulela wena Yesu kuyo le ndlu yakho. Sinezinto zonke thina ukuvuka kwakho. 264. Isabatha. Masiphulaphule ke isicatshulwa selizwi likaThixo elingcwele kwisicwangciso nkqubo senkonzo yosuku lwangecawe kumaculo ethu, ipage ku-11, isicatshulwa zelizwi likaThixo. Kwinkonzo elungiselelwe usuku lwangecawa kumaculo ethu page 11 umbhedesho wemini yecawa. Umntu okhohlakeleyo xa athe waguquka kuyo inkohlakala yenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena ngokwenze njalo uya kulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Umbhali wendumiso uthi ngokuba izigqitho zethu sisazi, ngoko isono sethu asifihlakalanga phambi kobuso bethu. Busithelise Yehova Thixo ubuso bakho ezonweni zethu, uzicime ziphele kuthi nya iinkohlakalo zethu. Amadini kaThixo angumoya waphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo akayideli uThixo. Masikrazuleke ngoko iintliziyo zethu, kungabi ziingubo zethu ezisisibonakaliso sangaphandle, kodwa siguqukele kuYehova uThixo wethu, ngokuba kuye kukhona inceba, ngokuba kuThixo kuhleli ingqumbo ethatha ithuba. Bukhulu ububele bukaThixo, usizi lukaThixo aluphele ndawo. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukhona izibele nezixolelo, nokuba sithe ngokungeva savukelanga kuye uThixo, singaliphulaphulanga ilizwi alibekileyo kuthi, ilizwi loThixo wethu elisiyala ukuba sihambe ngemithetho yakhe leyo ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngokomsindo wakho, ngoba uza kundenza into engento. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, kungoko ndingasafanelwa kokubizwa ngokuba ndingumntwanakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bukaThixo okokuba omnye umntu agwebe omnye umntu. Xa sisithi asinasono, siyasikhohlisa, ithi inyaniso kaThixo ingabikho kuthi. Ukanti xa sizivuma izono zethu, unyanisekile uThixo, ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke ukangalungi esikwenzileyo. Bantwana bakaThixo, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masisivume sizixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokokuba singasondeli phambi koThixo ngamaqhinga, sizifihla ebusweni bakhe. UThixo onamandla onke, umzali wethu osezulwini, ndaweni yoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo, intliziyo ethobekileyo, intliziyo elilayo, intliziyo evayo. Ngokwenjenjalo khona ukuze sizuze ukuxolelwa kwezono zethu ngabo bubele bakhe netaku lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyaniyala, ndinithandaza kanjalo nina nikhoyo apho, uba manipheleke ngentliziyo ecwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithe mva. Lelinye ke irhamente ithuba eli lokubonana noKristu, lelinye lethuba eli lokusondela ngakumbi kuThixo, ithuba lokuvunywa kwezono. Asilothuba elirhamente lokukhumbula izono zabanye abantu, kodwa lithuba lokokuba umntu ngamnye akhumbule ezizezakhe izono azenzileyo phambi koThixo. Ngoba seyesixelela umbhali wathi xa sitha sinasono siyasikhohlisa. Ithuba ke lokuvuma izono ayilothuba lokuthi ndimsulwa, kodwa lithuba lokuthi ndingumoni, kodwa ngoba kuwe Thixo kukhona iceba, kukhona izibele nezixolelo. Masenze ke sonke irhamente lomthandazo siwenza sinyanisekile kuThixo ngethemba lokokuba uzawusixolela uThixo. Bawo onamandla onke, onofefe oluphezu konke, siphosisile salahleka neendlela zakho njengeegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkanuko zeentliziyo zethu. Sonile ngakuyimithetho yakho engcwele. Siyekile zonto esingesisenzile asazenza. Senza ezo nto esingesingazenzi. Akukho nokuphila kuthi. Kodwa wena Nkosi uzowenze ngetarhu kuthi baphosisa abantliziyo zilusizi. Banyamezele Thixo abo baxela iziphoso zabo. Philisa abo baguquka njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu Nkosi yethu. Uze uthi Bawo olufefe luphezu konke usiphe ngenxa yakhe okokuba sithi emveni kwakaloku nje sihlale intlalo ebhetheshekileyo nelungileyo nebuncuthu kuzodumise. Amen, amen. Nkosi, siyakuthandaza khulula abantu bakho eziphosweni zabo, size sithi ngabubele bakho obukhulu sisindiswe ezintanjeni zezo zono esithe sizenza ngabo ubuyatha nobuthathaka bethu. Usebenze oku basezulwini ngenxa yakhe uYesu Kristu Nkosi yethu noMsindisi wethu odumisekayo. Baba wethu osezulwini.